Longc nyei fai mienh muoz zungv oc, ih hnoi daaih buangh caux yie Dorn Linh. Ih hnoi mbuo daaih buangh caux jaax benx gorngv taux mbuo mienh nyei nzung EP 2 nyei oc. Ih hnoi hnamv cuotv hnyouv oc, ih hnoi daaih baaux cover nzung Lungh Maaih Hnyouv, dongh naaiv guangv baaux wuov oc. Diuh nzung yie zoux daaih lauh haic, yie oix bun ninh mbuo fu'jueiv dongh kuv jangx hlo baan naaiv oc duqv baaux, benx เพลงสตริง benx เพลงวัยรุ่น deix dien nor oc. อาจารย์วง zoux duqv ดนตรี kuh muangx haic oc. อาจารย์ Kaeqv Mengh wuov. Liuz ih hnoi se daaih maaih ziangh hoc se daaih aengx daaih cover baaux bun mienh camv, dongh haaix dauh สนใจ gorngv oix hoqc แต่ง nzung fai kuv jangx hoqc fai hoqc liuz mv gaengh nangc liouc fai liuz dongh haih wuov deix se daaih oc tov zuiz oc. Dongh haih wuov deix wuov nor se daaih muangx nyei nziaauc oc. Jiex jangx hoqc wuov deix se tengx muangx benx oc, tengx muangx benx แนวทาง laaix. Mv dungx la'kuqv oc mienh muoz, haaix dauh bieqc daaih se tengx zaax subscribe daaih ติดตาม deix bun deix hnyouv qaqv se maaih ziangh hoc haih gorngv wuov haih zoux duqv camv norm คลิป daaih bun cuotv aqv oc. Se daaih mv dungx gaengh hnamv gorngv lov naaic pa'li pa'laaix haic nor oc, zien-zien mv baac daaih gengh hnangv naaic lorqc. Mv baac se daaih tov oc, tov baaux cover hietv jienv naaiv bun mienh camv duqv muangx oc. Ih hnoi duih mbiungc yie meih duqv dorh faanv, buatc liuz gormx nqaanc yie fiev mingh dingc mbiungc. Gamh nziex lui-ndorn, gamh nziex ziex nyungc, gamh nziex mba'ong ninh heuc haeqv yie. Laaix naaiv gorngv mbiungc yie cingx duqv buatc meih. Gengh se a'hneiv meih yiem jienv ga'nyuoz, oix nzuonx mbiungc yaac hlo cingx daaih zuqc zuov, ga'nyuoz liuz maaih meih yiem caux yie. Mbuo duqv buatc mienh, mbuo duqv gorngv waac, yie caux meih mbuo daaih hiuv duqv jangx, hiuv duqv meih nyei mbuox, hiuv duqv meih nyei hnyouv. Ih hnoi yie gengh hnamv meih haic niaa. Ih hnoi duih mbiungc lungh za'gengh maaih hnyouv, bun yie naaic dauh duqv buangh sieqv nzueic. Nzuonx mbuo nyei biauv daaih ziangh mun maiv bueix, haaix zanc yie jangx jienv meih nyei hmien. Haaix zanc yie jangx jienv meih nyei hmien. Naaiv ninh benx, jiex yie baaux naaic ninh benx การแต่งแบบคลาสสิก oc, ninh mv wuov wuon, ninh maaih ท่อน A1, A2 liuz ท่อนฮุก liuz A3. Hnangv wuov hnoi yie gorngv nor oc, se dorh mingh benx แนวทาง muangx gaax oc. Hnangv haaix se daaih laengz zingh haic dongh haaix dauh haih muangx dorngx daaih hitv. Hitv deix oc, yie aengx zoux คลิปเผย oc, เทคนิค deix dien deix dien oc, yie mv baac mv hiuv duqv camv, mv baac se daaih haih zoux duqv mingh nyei nor, eix leiz naaiv hnangv lorqc. Se daaih hnangv haaix yaac tov laengz zingh houh saeng, mbuo mienh nyei houh saeng ziex dauh oc, tov tengx jangx jienv mbuo nyei waac, tengx siou liouh, gorngv haih tengx แต่ง se daaih longx jiex oc, tengx liouh jienv mbuo nyei mienh nyei waac. Nzauh haic gorngv dieh hnoi oc, naaiv maiv ziex hnyangx gorngv njiec haih zutc naaiv lungh ndiev fai mbuo nyei mienh nyei waac ih zanc zoqc haic aqv. Maaih deix yaac benx bieqc mungv mingh zoux gong yaac gorngv janx nyei waac nzengc aqv. Maaih deix yaac ganh nyei waac yaac mv haih gorngv ih aax oc. Ih zanc naaiv yie mbuo mv baac gorngv deix mienh zorpc deix janx mv baac se daaih, se se aengx hiuv duqv gauh camv nqa'haav mv baan oc, nqa'haav mv baan gengh nzauh haic nyei oc. Hnangv naaic se daaih hnangv haaix yaac bieqc daaih tengx กดติดตาม jienv deix yie oc. ช่อง Mienh Channel, กด Subscribe, กด กระดิ่ง. Hnangv naaic se daaih tov laengz zingh mienh camv oc, yietc zungv oc.